Hoy les presento el sonido del silencio. Justo ahora que estaba pensando que mi vida no podía ser peor, acaba de empeorar. Dije que procedas al juramento, Ángela Tosa. ¡Cuidado! Esta es mi tarea de la clase de ciencias para la clase de ciencias. Compañero, ¿qué quieres hacer ahora? No lo sé, extraño. Tú sabes, eso de arrojar el balón hacia atrás y hacia adelante frente al sujeto que tienes delante tuyo. ¿Práctica de fútbol? Yo también la extraño. También la extraño. Y yo extraño la práctica de fútbol porque ya no hay más práctica de fútbol por los trágicos eventos de la semana pasada. No siempre puedo estar diciéndoles qué es lo que deben hacer. ¿No pueden pensar por ustedes mismos? ¿Eh? De acuerdo, olvidémoslo. Hagamos algo simple. Solamente arrojen el balón y luego lo atrapan. Y luego corren. ¡Sí! ¡Arrojen! ¡Corran! ¡Atrapen! ¡Y sigan atrapando! ¡Y corriendo! ¡Oh, compañeros! ¡No escucho al entrenador! ¡Estoy sordo! Y así fue como el entrenador Reinhardt perdió su voz y la práctica de fútbol fue cancelada. El día más triste de mi vida, hasta hoy. Ahora mis hermanos descargan todo el tiempo de práctica de fútbol y energías acumuladas en mi persona. Esto es aburrido. Aquí tienes. Gracias. Pero esto es sorprendente. ¡Bébetelo, Ángel Pantaletas! Oh, dile adiós a tu astronauta favorito Bob Articulado con movimiento de patada a la luna. No, no, mi ADN ha sido completamente aniquilado. Oh. Si vivo, definitivamente tendré que hacer algo al respecto. Este brebaje anaconda curará el dolor de garganta de tu papá, ya que es demasiado horrible para considerarlo una medicina de verdad. ¿Sucede algo? Y bien, gracias por intentarlo, Ángela. Vamos, Gordy. Debemos pelear una buena pelea. Esto no termina hasta que el gordo entrenador grite. Pasemos al plan B. ¿Un masajeador de garganta? Uno de los mejores inventos de uno de los mejores inventores en el mundo. Genial. Ahora siéntese y relájese. Y deje que el masajeador de garganta de mi padre masajee su garganta. Creo que eso es suficiente, Qué Ángela. extraño. No encuentro el botón para apagarlo. Rápido, Ángela, debemos quitárselo. ¡Sujétale la cabeza! Oh, bien, tan pronto como mi cabeza deje de vibrar, pensaré en el plan C. De acuerdo, papá, te entiendo. ¿De veras? Seguro. Dice, muchas gracias por intentarlo, niños, pero creo que lo que realmente necesito es tomar una buena siesta. ¿Cómo sabes que quiso decir eso? Cuando dos personas se conocen tan bien como mi papá y yo, siempre pueden entender lo que la otra persona intenta decir. Un minuto. Lo tengo. Ya sé cómo salvar la práctica de fútbol para que la práctica de fútbol pueda salvarme. Ah, música para mis oídos. Aunque no es buena música. Hola, Gordy. Las cosas están tan silenciosas en casa que decidí venir a ver cómo te va en tu nuevo trabajo como intérprete del entrenador. Es genial. Siento como si realmente estuviese ayudando a mi papá. Sería formidable que todos los deportistas se formasen en media luna. Creo que es la manera que tiene Gordy de decir agrúpense. El jugador con el balón se encuentra aquí. Piensen en él como la Caperucita Roja que comienza su viaje a través del bosque. Pero hay un lobo amenazante escondido detrás de un árbol. Oye, ¿tú entiendes esto? ¿Qué es formación en media luna? ¿Es más o menos correcto?
Dice que es exactamente lo que dijo. Ah. El entrenador dice, recuerden que tenemos que llegar al desempate, pues tomemos el juego en serio. Sí, lo que realmente importa no es que ganen o pierdan, sino cuánto tiempo seguirán practicando. El entrenador dice, si no ganamos, no pasaremos más tiempo practicando. ¿De qué estás hablando, Gordy? ¿No que oíste, Ángela tonta? Si no ganamos el desempate, termina nuestra temporada de fútbol. Muy bueno. ¿Qué? ¿Perder el desempate? ¿Cómo es que se atreven a mencionarlo? Debemos ganar este juego, aunque sea lo último que hagamos en la vida. Y si no ganamos, será lo último que haga en mi vida. Tampoco tenía idea de que tuviese tanto espíritu de equipo, papá. Y saldremos todos al campo y lo destrozaremos por completo. ¡Sí! No puedo oírlos. ¡Sí! Papá dice que debes estar en el banco durante el juego, Ángela. Eres una de las mejores porristas de Tapwater Springs. Tal vez estemos perdiendo, pero no fuera de juego aún. Imaginen que el campo es un enorme suéter con cuello tortuga que deben tejer. Deben tejer una hilera a la vez para acercarse cada vez más al cuello. ¿Alguna pregunta? Gordy, debes traducir lo que el entrenador dice en lenguaje de fútbol. No entienden otra cosa. Solo dile a esos buenos para nada que se muevan y anoten. Es lo que estuve diciendo todo el tiempo, Ángela. Gordy Reinhardt, si no quieres que yo, Ángela Anaconda, tu casi mejor amiga, me convierta en un balón humano, comienza a gritar como loco con palabras que puedan entender. De acuerdo. Plié, Granjet, Arabesque. ¡Olvídenlo! ¡Adelante! ¡Despierten y corran! ¡Corran! ¡Ay, corran! ¡Oh, no! Gordy Reinhardt ha perdido su voz también. Ahora no hay nadie que dirija el juego. Oh, si mis hermanos pierden este juego de locales, significa que tendré a mis hermanos de locales en casa. Debemos ganar. Pero viendo que no podemos ganar sin el entrenador Reinhardt y que el entrenador Reinhardt no puede ganar sin hablar, le daré una mano al entrenador Reinhardt. ¡Vamos, manojos de perdedores que pierden! Gritaré por el entrenador Reinhardt, ya que él no puede hacerlo por sí mismo. ¡Muevan sus enormes traseros sin cerebro! Pero viendo que al no ser un verdadero entrenador, mi no verdadero entrenador no ayuda mucho, tendré que hacer algo más que gritar. Y puesto que mis hermanos son dos tontos como postes, no les importará jugar como postes de golf. Gracias, Ángela. Gracias por salvar el juego y salvarte a ti misma de nuestra torturosa tortura. Dirán Mark y Derek. Entonces yo obtendré la emoción de la victoria y mis tontos hermanos obtendrán la agonía de los pies. ¿Lo entienden? ¡Los pies! ¡Los pies! No, lo siento, Gordy Reinhardt. Sé que no es cuestión de risa, ya que estamos destinados a perder. ¿Seguro? Ten. De nada. Lo sé, Gordy. Te debo conocer realmente bien, ya que entiendo exactamente lo que intentas decir. De acuerdo, ese es el plan. Quedan 3 segundos. Tenemos tiempo para una sola jugada más. Derek, formación de escopeta. Luego finges un doble reverso. Marca a la izquierda, zigzag derecha y cabeza adentro. Los tendremos con el Ave María. O lo que sea que signifique. ¡Ay, ay! ¡Corran, toquetes! ¡Corran! ¡Bien! ¡Hurra! ¡Ángela, lo lograste! ¡Jugaremos por el desempate! ¡Que hable, que hable, que hable!
vaya voz. Oigan, debo ser un verdadero entrenador después de todo. No,